สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน MERN Stack Authentication Tutorial มี Register มี Login มี Logout และมี Profile Page และ Forgot Password ด้วยครับ so ใช้วิธีการทั้งหมดนี้ยังไงและสร้างยังไงใช้ React และ Express และ Mongo ยังไงจะแสดงว่าวันนี้ครับ so ผมจะแสดงว่า Preview ของเราของ project คืออะไรครับทีนี้ผมจะเขียนว่า temp user เพื่อ register form ของนี้ register page ของนี้ผมไปถึง temp email เพราะว่า temp mail ผมอยากใช้ forgot password function so จำเป็นต้องใช้ email ด้วยและทีนี้จะเขียนว่า password ธรรมดามีแค่ ASDF คือ password ของเราข้างในนี้ so จะเขียนว่า register และหลังจากนั้นเราจะเช็คข้างใน MongoDB ของเราและข้างใน MongoDB ของเรามี user มาแล้วและมี encrypted password ใช้ library bcrypt เพื่อ encryption bcrypt คือ password encryption แข็งแรงที่สุดและหลังจากนั้นจะไปถึง login ได้ครับและหลังจากนั้นจะไปถึง profile page ของเราและถ้าข้างในนี้ profile page นี้ก็ private เราผม refresh ข้อมูลจะอยู่ที่นี่ด้วยครับ so เราจะเพิ่มtokens จาก JSON Web Token ด้วยครับ so ตอนนี้ผมจะไปถึง Logout และไปถึง Forgot Password Function ข้างล่าง Oh no Forgot Password Form ใช้อีเมลได้ครับ so จะใส่อีเมลข้างในนี้ send me my reset or send me instructions to reset my password please check your inbox และหลังจากนั้นมาถึงที่นี้และเราจะเห็นว่ามีอีเมลข้างในนี้มาแล้ว so มี Spot Skills และ Password Reset Request from Spot Skills และ Hello ผมจะเปลี่ยนไป Username ในอนาคตและทีนี้เป็น URL oh cool so ไปถึง URL นี้ได้ครับและทีเด็ก Password คือแค่มี4ตัวตัวนี้มี8ตัว so reset the password awesome ตัวนี้ไปถึง Login ได้ครับและเขียน password และถ้าเกิดว่าผมพยายามใช้ password เก่า login oh no incorrect username or password ใช้ไม่ได้ or ตอนนี้เปลี่ยนไปถึง password ใหม่และ oh sweet ถูกต้องเข้าไปได้ login ได้ครับส่วนเราจะสั่งทั้งหมดฟังก์ชันนี้ใช้ React ใช้ Express และใช้ MongoDB alright so with that let's get started สวัสดีครับทุกคนOkay, so วันนี้เราจะตั้งใจบน back end และหลังจากนั้นจะสั่ง front end so ข้างใน MERN Authentication Application อันนี้คือโฟลเดอร์ใหม่ไม่มีอะไรข้างในนี้มีแค่ Notes MD ผมจะเปิด Notes MD และจะแสดงว่าเราจะทำอะไรบ้างวันนี้ครับ so วันนี้เราจะสั่ง Express backend ของเรา initialize npm ติดตั้งทั้งหมด package นี้และติดตั้งถึง database ของเราและเริ่ม server และจะแสดงจะสั่ง schema controllers และ routes basic มากหลังจากนั้นจะ set up ติดตั้ง front end ของเรา start the React app ติดตั้ง bootstrap React Router DOM React Redux และ Redux.js toolkit และหลังจากนั้นสั่ง headers และเพิ่ม routing ถึง index.js และหลังจากนั้น set up basic routing และสั่ง homepage ของเราหลังจากนั้นจะติดตั้ง Redux เพราะว่า Redux สำคัญมากทั้งในโปรเจกต์ของเราและสำคัญ or จะขอโทษครับจะสั่ง alert store ของเราและ alert component เพราะว่าเราจะใช้ alerts เยอะมากข้างในโปรเจกต์ของเราครับและหลังจากนั้นจะสั่ง schema ข้างใน backend ของเราและเราจะเริ่มสั่ง register form และ register form ใช้ front end และ back end ด้วยกันทั้งสองด้วยกันและหลังจากนั้นใช้ login form ใช้ back end และ front end ทั้งสองด้วยกันและหลังจากนั้นจะแนะนำ JSON Web Tokens ใช้ token ยังไงใช้ทำไมใช้ token และใช้ local storage ยังไงอันนี้คล้ายๆกัน cookies แต่ว่าหลายคนหลายแอปพลิเคชันจะใช้ local storage เพราะว่าง่ายกว่า cookiesและหลังจากนั้นมี persistent session จะใช้ verify route และ verify route เราจะใช้เมื่อไรแอปของเราจะ load ทีเด็กและเราจะเรียกว่าถ้าเกิดว่า user login มี token หรือไม่มี so หลังจาก page refresh จะเกิดไม่มีลบ session จะเก็บ session ข้างใน web page ของเราครับและล่าสุดครับจะใช้ forgot password ติ
ติดตั้งกับ email.js service ถ้าเกิดว่านี่คือ optional ถ้าเกิดว่าใช้ขึ้นกับ you ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขึ้นกับ you up to you แต่ผมอยากแสดงว่าวิธีการใช้นี้เพื่อ forgot password ส่งอีเมลให้ถึงลูกค้าอย่างง่ายและใช้ service นี้อย่างง่ายด้วยครับ Alright, so with that ที่เด็กจะสั่ง backend ของเราครับ so มี maker backend or ขอโทษครับผมลืม npm initialize so let's go npm init ข้างในโฟลเดอร์ของเรา -y และทีนี้จะมี package json และข้างในนี้จะติดตั้งทั้งหมด project นี้ครับ so I'm going to install all of these so npm install mongoose.env nodemon express and concurrently also ผมจะใช้ bcrypt.js และใช้ what's the other one json web token so ทั้งหมดนี้ bcrypt.js จะแสดงว่าใช้นั้นยังไงข้างในอนาคตและ json web token ใช้ยังไงในอนาคตด้วยครับ so we're going to use bcrypt เมื่อไรเราจะใช้ register form และใช้ json web token เมื่อไรเราจะใช้ tokens for local storage alright so หลังจากนั้นหลังจากทั้งหมด package นี้ติดตั้งแล้วจะสั่ง backend และจะสั่งlet's do the npm create react app in here as well cd into MERN authentication applicationและ npm create react app front end okay oops ขอโทษ npx เขียนผิดnpx create react app front end so ทีนี้จะสั่ง front end เมื่อไรเราจะสั่ง backend ของเราครับ so make their backend ข้างในโฟลเดอร์นี้ครับ so ข้างใน backend folder cd into backend อันนี้สำคัญมากใช้ข้างใน backend ไม่เข้าไปข้างใน front end ใช้ทั้งหมดfunction ของ express ข้างใน backend ของเรา so backend touch server.js so ข้างใน server.js และ touch index.js so ข้างใน server.js อันนี้จะ this will hold the basic express configuration so ข้างในนี้ const express equals to require express const app equals to express the app.use express.json ทำไมใช้นี้เพราะว่า if we want to read data in request data we need this the app.use ทีนี้จะเขียนว่า users แต่ว่าทีนี้ oh no users มาจากที่ไหนครับ so users มาจาก controller แต่ว่าผมจะconfigure นั้นในอนาคตตอนนี้ผมจะแค่ module.exports equals to app okay so อันนี้แค่ configuration มีแค่ C line ตอนนี้จะเพิ่ม2 line อีกในอนาคตและจะไปถึง index ข้างใน index this is where we will connect to the database. Need to configure the .env file as well. So ข้างในนี้จะ touch actually so ข้างใน main MERN auth application จะติดตั้ง touch.env file so ข้างใน env file จะมีอะไรครับจะมี mongo URI และข้างในนี้ Mongo URI คืออะไรครับไปถึง MongoDB ได้ครับและข้างในนี้มี Spotworks database ที่นี่และมี Spotworks username ที่นี่ so จะไปถึง database ของเราและไปถึง connect ที่นี่และ connect to your application และจะแค่ copy ทั้งสองนี้ครับ so just copy the const URI this thing up to majority ไม่มี double quotes ไม่มี double quote ที่นี่ไม่มี colon ล่าสุดครับ
so just that little bit และจะเปลี่ยนไป Spotworks password และเปลี่ยนไป Spotworks database name so ทั้งสองนั้นมาจากที่ไหนครับทั้งสองนั้นมาจากที่นี่ครับ let's go to database access let me Spotworks ชื่อที่นี่ edit ที่นี่ edit password และ show the password auto generate copy update the user นั่นคือสำคัญมากข้างหลังและหลังจากนั้นไปถึง password ได้ครับและลบทั้งสอง greater than less than sign ลบคำศัพท์ password และใส่แบบนี้ข้างในใส่นี้และเปลี่ยนไป my first database so เปลี่ยนไป database ชื่ออะไรครับ we can go to project settings copy นานที่นี้ได้ครับแต่ว่า I like to keep the case sensitive so จะใส่ข้างในนี้มี camel case ที่นี้ alright และที่นี้จะใส่ port ด้วยครับ so port 5000 awesome so ข้างใน index.js จะ import const mongoose ชื่อrequire mongoose และ const or let's do require .env .config และหลังจากนั้น const mongo or const URI เท่ากัน process.env .mongo URI และ const port เท่ากัน process.env .port awesome so ข้างหลังที่นี้ผมจะใส่อะไรครับใส่ข้างใน connect นี่ใส่ข้างใน connect where did my connect go there it is so connect to your application และข้างในนี้ผมอยากใช้สายนี้ so const client new mongo client เราจะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับ so ข้างในนี้ผมจะใส่ข้างใน function so I'm going to make this a bit smaller so const connect to database asynchronous function เพราะว่าจะใช้เวลานิดเดียวและข้างในนี้ใช้ URI แล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าอยากใส่ข้อมูลที่นั้นหรือใส่ข้างใน function ผมชอบใส่ข้างในนี้และใส่ port ที่นี้ด้วยครับ so I want both of those things in there และจะใส่ try catch block ข้างใน catch block ถ้าเกิดว่ามีปัญหา console.log และจะแสดงว่า error console ขอโทษครับ there was a problem connecting to the database และใส่ error.message cool และใส่ line จาก MongoDB มี const client new mongo client mongo client เปลี่ยนไปถึง mongoose.connect และมี URI ที่นี้จากที่นี้ผมรู้ว่าอันนี้คำศัพท์เล็กมากและใช้ URI จากที่นี่ URI มาจากที่ไหนมาจากที่นี้เราจะผ่านจาก function เมื่อไรเราจะเรียก function นี้ครับและหลังจาก const client ถ้าเกิดว่าถูกต้องครับเขียนว่าที่นี้ console.log connected to database และใส่ข้อมูล client.connection.host หลังจากนั้นเราอยากเริ่มแอปของเราครับ so ทีนี้เราอยากเขียนว่า app.listen แต่ว่าแอปมาจากที่ไหนครับจำเป็นต้อง import app จากข้างบนครับ so we imported app from here และเขียนว่า app.listen และใช้ port อะไรครับและหลังจากนั้นเราอยากใส่ or แสดง message console.log connected or sorry server started on port all right cool และข้างหลัง connect to db มี URI และมี port awesome URI มาจากที่นี่ port มาจากที่นี่ใส่ port ที่นี่ใส่ port ที่นี่ก็ได้อันนี้ทั้งสอง port และ port ไม่ต้องใช้
เหมือนกันแต่ว่าที่นี่สำคัญมาก port นี้คือเหมือนกันกับคำศัพท์นี้ครับ alright so หลังจากนั้นไปถึง package JSON และข้างใน package JSON จะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับ so we're going to put in 4 routes 1 2 3 and 4 ที่เด็กจะเขียนว่า start backend client and dev start เมื่อไรใส่ข้างใน production so this is for production ตัวนี้ไม่ใช่ start แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ production ยังไงเขียนว่า node และ backend index.js เพราะว่าเราอยากใช้ index.js เพราะว่าจะเริ่ม server ที่นี้ครับ so we really want to kick off index.js ที่เด็กและหลังจากนั้นจะเขียนว่า backend และข้างใน backend ใช้ node mon เพราะว่าเราอยากใช้ automatic refresh so backend slash index.js และหลังจากนั้น client เมื่อไรเราอยากใช้ front end และ launch front end และ back end ด้วยกันเราอยากใช้วิธีการเพื่อ client so npm run start และ prefix ที่นี้คือ front end และหลังจากนั้นใช้ทั้งสองด้วยกันยังไงครับใช้ concurrently และอันนี้ดูแปลกมากใช้ทั้งสองslashes นี้และระวังทั้งสอง slashes นี้ so make sure it's slash quote ใช้ npm run backend และ npm run client so concurrently จะใช้ทั้งสองนี้ด้วยกันใช้ backend และใช้ client เริ่มทั้งสองด้วยกันไม่ต้องใช้ window เพื่อ backend และ window ไม่เพื่อ client ใช้ทั้งสองกับ command dev ได้เราจะเห็นนี้ในอนาคต so ตอนนี้จะใช้ backend so if we do npm run backend oh no มีปัญหาครับเพราะว่าไม่ save ที่นี่ so let's do that again and there we go oh no there was a problem connecting to the database can't read property of host undefined so เราจะเห็นว่าปัญหาที่ไหน client.connection host let's just see what happened there was a problem connecting to the database to the database cannot read property of host undefined let's see what happened oh that's why เพราะว่าผมลืม that's a problem ทีนี้จำเป็นต้องเขียนว่า await เพราะว่าไม่รอเพื่อ command นี้ครับหลังจากนั้น hey that looks much better so เกิดอะไรครับผมลืมเขียนคำศัพท์ await อันนี้สำคัญมาก so if I run this one more time เราจะเห็นว่าทีนี้มี connected to the database ถูกต้องครับและ started server on port 5000 awesome so bit package JSON bit index JSON และมี server JS so จะเปิด notes md เราจะเห็นว่า okay we've got out to starting the server now we're going to build out a basic schema ผมจะเก็บนั้นเพื่ออนาคตและ let's get rid of this one real quick and do basic controller and basic routes so direct make dir backend controllers and we can do one more thing here controllers and routes so ใช้ทั้งสองนี้มี controllers และมี routes cd into backend let touch controllers user controller.js let touch routes user routes.js so ข้างใน routes มี user routes ข้างใน controller มี user controller so ทีนี้จะเขียนว่า user test view or user view let's just do user test view equals to request and responseและหลังจากนั้น
response status 200 there dot json. Let's do message reached the controller successfully. Sweet. และหลังจากนั้น module.exports ผมจะใช้ bracket function เพราะว่าในอนาคตจะเพิ่ม live view และเพิ่มข้างใน view นี้และข้างใน user routes ใช้ const express จำเป็นต้อง import express และข้างในนี้มี require express oops และข้างหลัง router คือ express dot router และ router dot use or router dot get ข้างในนี้ใช้วิธีการธรรมดา get basic ใช้ user test view so automatic import ข้างบน user test view และหลังจากนั้น const oops module.exports และ router และข้างใน server.js line นี้ app use finally we can use this and we can do user routes here oh no ทำไมไม่ auto import เพราะว่าข้างใน user routes ไม่มี function ข้างในนี้มีแค่ export variable so ข้างใน server.js จำเป็นต้อง import variable so const user routes เท่ากัน require dot slash routes slash user routes and let's start the server back up again และเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาจะบนที่นี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหา okay cool ไม่มีปัญหา and we can start up postman และ postmanเราจะเห็นว่าข้างในนี้ we'll just do a quick users and cool there we go let's do a quick get request to users send and hey reach the controller successfully API set up ถูกต้อง awesome so now we've gone through notes and we've built out the basic controller awesome so now ตอนนี้จะเปลี่ยนไปถึง front end so start the create react app เราทำนานแล้วครับจะปิด backend ปิด backend ที่นี่จะปิด server backend ตอนนี้และเปลี่ยนไปถึง front end so we can close out the server close out controller close out routes close out env save this and we can say this is done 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 and done so ตอนนี้จะติดตั้งทั้งหมด package นี้ครับ so if I come back to MERN auth application ไม่ได้ทำ npm ที่นี่ do not do the npm for the front end here you need to be in the front end folder all right so cd into front end หลังจากนั้นเขียนว่า npm install bootstrap at 5.1.0 ผมรู้ว่านี่เพราะว่าผมใช้นี่หลายครั้ง but React bootstrap getting started ไปถึงที่นี้และ introduction React bootstrap and we can do there's an updated version already in React bootstrap and 5.1.3 so we can do these two things and npm install and I'm going to do npm react at next so the latest version le react redux le at redux.js toolkit so ใช้ทั้งหมด package นั้นผมเริ่ม package react router dom ด้วยครับ so I'm going to go back and install react router dom as well but while that's goingผมจะทำความสะอาดข้างในนี้ด้วยครับ and lop setup test lop report
ลบ logo ลบ app test และ app css ลบทั้งหมดนี้ได้ครับ so ข้างในนี้มีแค่3 file app.js index.js index.css and index.js and let's do React Redux or React Router DOM in here as well router DOM there we go all right so ข้างใน app.js จะลบทั้งหมดนี้และเขียนว่าข้างในนี้ welcome to the MERN Auth application and ข้างใน index.js ทำความสะอาดนี้ด้วยและลบ web vitals และข้างใน index.css ลบทั้งหมดนี้และเขียนว่าข้างใน font family Arial actually I don't want that ผมอยากใช้ body และ background ใช้ there we go that's all I want มี index.js ข้างหลัง index.js จะ import bootstrap dist css และ bootstrap.min.css okay so มี index.css อันนี้ไม่สำคัญอันนี้จริงๆไม่สำคัญแต่ว่าอยากใช้ styling นิดหน่อยและทีนี้แค่อยากแสดงว่าอันนี้ถูกต้องครับและถ้าเกิดว่ามี class name ที่นั้นก็ได้ครับ alright so now we're going to use MERN Authentication application ใช้วิธีการ dev ได้ครับ so ทีนี้ข้างใน MERN Auth application เหมือนกัน oh I changed the name I did not spell MERN Auth application correctly let's do this mv MERN Auth application to MERN Auth application there we go pick me quit Visual Studio Code real quick and reopen Visual Studio Code and this one open folder and go to coding and we're going to React intro and MERN Auth application that looks better didn't even notice that don't save them that's fine there we go so back awesome view terminal all right that was annoying me so now we go to cd into MERN Auth application there we go และข้างในนี้ npm run dev so มี npm run dev ใช้ทั้งสองด้วยกันมี MERN Auth application nodemon backend index.js และมี frontend start ด้วยครับ so ทั้งสองเริ่มด้วยกันที่นี่เราเห็นว่า connected to the server และที่นี่เราเห็นว่า hey welcome to the MERN Auth application that's pretty cool alright so ทั้งสองเริ่มด้วยกันแล้ว alright และถ้าเกิดว่าข้างใน index.js จะเปลี่ยนไปสีที่นี้to let's say something a little bit darker or lighter so อันนี้คือ lighter there we go it changes to something a little bit lighter so อันนี้ถูกต้อง or ติดตั้งถูกต้องครับ so we have our css connected we have our backend connected we have our front end connected we're functioning on all cylinders alright so มีทั้งหมดนี้เสร็จแล้วตอนนี้จะตั้งใจบน layout and header so I'm going to change the color back to a little bit of a darker color let's go with 999 like that และหลังจากนั้น cd into front end sourceและ make their layout touch layout layout.js let me header.js awesome so ข้างใน layout มี header export const headerและ return อะไรข้างในนี้ใช้ react bootstrap navbar so ข้างในนี้จะไปถึง navbar
และข้างใน navbar copy นี้ได้ครับ so copy all of that และใส่ข้างในนี้และจำเป็นต้องเพิ่มทั้งหมดวิธีการจาก bootstrap ข้างบน so import navbar nav container from React Bootstrap แบบนั้นผมจะลบ drop down เพราะว่าไม่อยากใช้ drop down และในวิดีโอก่อนเราเห็นว่า nav link ถ้าเราคลิก nav link นี้จะ refresh page ของเราครับ so ผมจะมากลับมาข้างใน header นี้และเปลี่ยนไปนี้แต่ว่าตอนนี้จะเก็บแบบนี้เพราะว่าจำเป็นต้อง import library อื่นในอนาคต so I'm going to keep this the way it is for now แต่ว่าเราจะมาและเปลี่ยนไปนี้ในอนาคต so we've got our header และจะไปถึง layout export const layout equals to ใช้ props ข้างในนี้เพราะว่าเราจะใช้ wrap เราจะ wrap header ข้างใน layout ครับ so ใช้ return div และข้างในนี้ใช้ header oh no why is it not exporting header export header ทำไม that's weird all right import header from dot slash header และ close that tag และใช้ div อีกครั้งและใช้ props dot children ข้างในนี้และอยากใช้ทั้งหมดนี้ข้างใน container alright อันนี้คือ bootstrap class จริงๆถ้าเราอยากใช้ container element ที่นี่ใช้ container element ได้ครับแต่ว่าผมชอบใช้ class name ผมคิดว่าง่ายกว่าเพื่อผมครับ they're the same thing so ข้างใน App.js ผมจะ wrap ทั้งหมดนี้ผมจะลบ div และเขียนว่า layout hey there we go there's our layout and me layout อีกครั้งครับ so hopefully there are no errors and we come back in here and let's take a look and we have our layout with our header so ถ้าเกิดว่ามีไปถึง home or link okay cool มี hash เริ่มที่นี่ครับ but we don't really want that I don't like the browser router ผมอยากใช้ routing จริงๆครับ so ผมจะใช้วิธีการที่นี้ใช้ actually let's add a home route real quick so touch source touch oops make their components touch components home.js และเราจะเริ่ม routing or เพิ่ม routing so export const home equals to return h1 home that's all we're going to do และข้างใน header.js เขียนว่าที่นี้ slash และเขียนว่าไม่ต้องใช้ link แบบนั้น so we're going to have it just as a link for home and so if we do that so ที่นี้จะมีปัญหาเพราะว่าที่นี้จะ refresh route ไม่อยากใช้ hash routes ที่นี้ใช้แบบนั้นได้ครับ and that's all we're gonna get over here so I don't really know if I don't really like that ผมไม่ชอบใช้ hash router here เลยไม่ต้องจำได้จำเป็นต้องใช้ hash ในทุกhref so ใช้ link ที่นี้ได้ครับ so what I mean by that is ข้างใน layout ผมจะใช้วิธีการของ switch และใช้ route และใช้ home ที่นี้ครับและ route path exact there we go แต่ว่าใช้นี้ข้างนอกbrowser router ไม่ได้ so let's get these in from React router DOM and ที่นี้จะมีปัญหาอื่นจะบอกว่า there we go you should not use switch outside of a router so ข้างใน index.js จะเพิ่ม router ได้ครับ so browser router และ automatic import none
There we go. Refresh ที่นี่ and we're good to go. So ที่นี่ now I have this hash here แต่ว่าไม่ชอบนั่น so เปลี่ยนไปนั้นได้ไหมครับได้ so if I make that a regular hash และไปถึงที่นี่จะไม่ต้อง refresh ตลอดเวลาไม่ชอบ refresh so I want a standard route so ใช้คำศัพท์ link ได้จาก React Router DOM และเปลี่ยนไปนี้ถึง as link และ href คือ to refresh ที่นี่และ oh cool now we don't have that effect anymore so เปลี่ยนไปนี้ถึงนั้นเปลี่ยนไปคำศัพท์ MERN auth app cool all right so มี home route so let's check our notes real quick เราควรทำอะไรบ้าง so we added our layout and header React navbar, added routing to index.js, we set up basic routing and a home page. Cool, so we are done with this section. Awesome, knocking them out. Not bad. Okay, so now ตั้งใจบน Redux. So Redux จะเพิ่มข้างใน project ของเราอย่างไรครับ so ข้างใน source folder มี maker storeและข้างใน store มี3ไฟล์ main store.js alert store.js และ user store.js so ทั้ง3ไฟล์สั่งแล้วครับ so ข้างใน alert store จะสั่ง redux or slices and actually configure the main store first so import configure store from at Redux.js toolkit export const store configure store และข้างในนี้ใช้ reducer และตอนนี้ไม่มีอะไรข้างใน reducer เพราะว่ายังไม่สั่ง alerts so สั่ง alerts ได้ครับ so import create slice from Redux.js toolkit const alert slice คือ create slice และข้างในนี้มีชื่อของนี้คือ alert เราเรียก alert และ initial state มี3ตัวข้างในนี้มี show alert มี null มี alert message มี null และมี alert variant no ใช้สีอะไรกับ alert alright หลังจากนั้นมี reducers และข้างใน reducers มีแค่2 reducer มี show alert มี state เรียกจาก initial state และมี action มาจากเรียกของเราครับ so return ข้างในนี้ state และมี show alert คือ true ในนี้และข้างใน alert message action.payload.message และ alert variant คือ action.payload.variant และหลังจากนั้นใช้อีกหนึ่ง show alert ถ้าว่าเราจะแสดง alert ควรมีวิธีการของ bit alert so show alert false null and null and actually show alert up here should be false by default and down here const or export const alert slice actions เพราะว่าเราอยากใช้ข้างนอกไฟล์นี้ so alert slice dot actions actions คืออะไรเป็นทั้งสองนี้คือ actions ผมรู้ว่าอันนี้เขียนว่าแปลกมากแต่ว่านี่วิธีการง่ายกว่าธรรมดา so we're going to export the actions let export this whole thing export these into our app so now we can use those later on so export default
alert slice dot reducer hey awesome so ใช้ข้างใน main store ใช้ import alert reducer from /alert store and alert เราจะใช้คำศัพท์ alert เมื่อไรเราจะเรียก states ของเรา alert reducer so ที่นี่สำคัญนิดหน่อยเพราะว่าทีนี้ alert slice actions เราจะใช้นี้เมื่อไรเราจะเรียกว่า dispatch เพราะว่าเราอยากใช้ show alert และ close alert ทั้งสองและหลังจากนั้นเราอยากใช้ variables ของ initial state ทีนี้ซับซ้อนนิดหน่อยเพราะว่าอันนี้เขียนว่า alert slice reducer เรา export reducer จากที่นี่แต่ว่า reducer ข้างในนี่จริงๆเราใช้ initial state so this is a little confusing and a little backwards but this is the way JavaScript works alright so หลังจากนั้นเราจะติดตั้ง main store กับ index.js so ใช้ provider ที่นี้และข้างใน provider จะมี store และเขียนว่า store ทีนี้แต่ว่าทั้งสองมาจากไหนครับ and I don't know why my autocomplete just does not want to cooperate today so ทีนี้เขียนว่า import provider from React Redux และ import store from ./store /main store and there we go that's better all right so let's check in our developer tools ทั้งหมดดูถูกต้องยังไงดูถูกต้องครับ so everything looks okay let me move this over and move it up to the side so everything still looks good there okay so ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับจะไม่ต้องสร้าง alert component ขอโทษครับ so touch components and we'll do an alert component.js so ข้างใน alert component export const alert component equals to และข้างในนี้ return or actually let's do this ใช้ทั้งสอง functionเราจะเรียกข้อมูลจาก Redux so const alert equals to use selector จาก React Redux use selector ใช้ state และ state dot alert so แค่อยากเรียกนั่นและ const dispatch equals to use dispatch มาจาก React Redux ด้วยครับ so ข้างในนี้ alert dot show alert ถ้าเกิดว่านี้จริงๆ then ในสถานการณ์นั้นเราอยากใช้ div และแสดงว่า alert dot alert message ระวัง div นี้และข้างใน div นี้สำคัญมากใช้ class name คือ alert และ alert variant so ใช้ alert variant and that's it so อีกหนึ่งสิ่งที่ใช้ dispatch ทำไมครับเพราะว่าเราอยากปิด alert นี้หลังจากเราเปิด so if alert dot show alert ถ้าเกิดว่านี้จริงๆเราอยากใช้ set timeout และ set timeout 3 วินาทีและใช้ dispatch so we'll import เราจะใช้ alert slice action ข้างในนี้ so dispatch alert slice action import จากข้างบน alert slice action dot close alert so ถ้าเกิดว่า alert คือ true เราอยากเปลี่ยนไปถึง false หลังจาก3 วินาที awesome so that's our alert component so จะไปถึง notes และหลังจากนั้นมี added Redux to index.js ถูกต้องครับ created the React or alert component created the alert storeและ connected the alert store to the main store so ทั้งหมด Redux basic set ด้วยครับโอเค so ตอนนี้เราจะ prep schemas ของเราเพราะว่าเราจะไปถึง register form โอเค
so เราจะไปถึง backend อีกครั้งครับ alright so we're going to backend back and forth a little bit so cd oops ถึง backend และ maker ข้างใน backend folder เรียกว่า schemas so ข้างใน schemas touch schemas user schema oops .js ขอโทษครับrm schemas user schema there we go okay อยากใช้ user schema js so ข้างใน schema const mongoose เราจะใช้ mongoose require mongoose และใช้ const user schema equals to mongoose dot schema และข้างใน schema ของเราครับเราจะใช้วิธีการ4วิธีการถ้าเกิดว่าอยากเขียนหรือไม่เขียนแล้วแต่คุณครับผมส่วนมากผมไม่เขียนเพราะว่าผมชอบ NoSQL function automatic creation of documents ข้างใน NoSQL เพราะว่าผมคิดว่าวิธีง่ายๆที่สุด so timestamps true และ strict คือ false ถ้าเกิดว่าอยากเช็คถ้าเกิดว่าอยากเช็คทั้งหมดentry และไม่ให้ entry ไม่มีข้างใน schema เขียนว่า strict is true แต่ว่าในสถานการณ์นี้จะแค่ใช้ function strict is false เพราะว่าผมชอบ that's about it so เขียนว่าที่นี่ user name คือ type string unique คือ true และ required คือ true ด้วยครับและใช้วิธีการเหมือนกันเพื่อ email oops and ขอโทษครับเขียนว่า required และเขียนว่าที่นี่ล่าสุด password และ unique ไม่ต้องแต่ว่าจำเป็นต้องใช้ password so all of these set แล้วและ user schema const user เราจะใช้นี้ทั้งหมดในข้างในไฟล์อื่นๆ so mongoose dot model user model และ mongoose จะเพิ่ม or mongodb จะเพิ่ม s so เปลี่ยนไปถึง users ได้ครับและจะใช้ user schema ที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เปลี่ยนไปใช้ custom name ที่นี่ได้ครับแต่ว่าข้างในสถานการณ์ของเราครับใช้ default user และเปลี่ยนไปถึง users so user จะเปลี่ยนไปข้างใน database นั้นคือถึง users ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ custom name ที่นี่ใช้ได้ครับso you can do whatever you want there for the name of the table or name of the collection so this will be collection name all right the module.exports equals to user there we go cool so we set up the schema set up แล้วครับ hey cool doneและตอนนี้เราจะสั่ง register form hey let's create the register form finally something in the UI เฮ้ยมีปวดหัวแค่เห็นโค้ดตลอดเวลาและไม่เห็นผลกระทบคนโค้ด alright let's do some coding where we see the result เห็น result ที่นี้ได้ครับ alright back to the front end cd ถึง front end cd ถึง sourceและmake or touch components register form.js hey register form.js ที่นี่ข้างใน components alright so ข้างใน register form ที่เด็ก export const register form return just say register form ข้างใน cardและ card จะมี h3 oops register form โอเคทีแรกผมอยากใช้ routing ถูกต้องครับ so ข้างใน App.js จะเพิ่ม route ของนั้นมี register ที่นี้และมี register URL alright และข้างใน
header ของเราเพิ่ม register link ด้วยครับ so เปลี่ยนไป home ถึง register และเปลี่ยนไป path to register and ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นที่นี่มี home และมี register click register มี register form ข้างใน card awesome ดูน่าเกลียดมากครับดูไม่ดี so ทำความสะอาดนั่น or เปลี่ยนไปถึง sway ได้ครับ so we can go shadow we can go oh whoops I don't think that works anyway ข้างใน index css dot card box shadow 5 pixels 8 pixel blur or a 5 pixel blur or GBA 0.5 and there we go a little shadow let me margin top me 5 rem and then we've got padding and we'll make this 3 rem and there we go much better and maybe we don't want 5 rem there we'll do 3 rem that's better okay so we have our register form and I do want a little bit of a border radius let's go with 0.5 rem why is my border radius not working? Oh, I think. There we go. Yeah, I'm going to like the 0.5. There we go. 0.5 is better. So มี register form ที่นี่แล้วครับ so ข้างใน register form เราจะทำอะไรบ้างข้างใน register form จะใช้ form so import form ได้จาก React Bootstrap และข้างใน form จะใช้ form control และมี class name ใช้ my3 or mb3 so margin bottom so me form teeny and let's do that real quick and give us some more room there we go oops there we go type text the placeholder enter username the doยังไง there we go and we'll add another one for enter email and this time type email and cool and let's do a real quick last name b3 there we go so ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเขียนอะไรข้างในนี้ยังไม่เก็บข้อมูลเพราะว่ายังไม่มี use state so we can add in the use state เพิ่ม use state ข้างบนได้ครับ so username set username equals to use state const email set email use state และ const password set password use state and ล่าสุดมี const confirm password set confirm password use state cool และเพิ่มฟังก์ชันทั้งสองนี้ได้ครับ so or ทั้งหมด value username on change ใช้คำศัพท์ e เพราะว่ามี event set username
e dot target dot value so ใช้วิธีการนี้ข้างล่างได้ครับและเปลี่ยนไปถึง password email so เปลี่ยนไป username ถึง email and there we go และใช้ password ด้วยครับ so we can use this same one and that same one there so มี type ที่นี้คือ password enter password และ value ที่นี้คือ password และล่าสุดมี confirm password so เปลี่ยนไป email ที่นี้ถึง password อีกครั้งและ enter or confirm password และ value เปลี่ยนไปนั้นถึง confirm password จาก set state ข้างบน so confirm password และทีนี้เปลี่ยนไปนั้นได้ครับ so now we have our enter username enter email enter password confirm password so it's a register form และยังไม่มี button ข้างล่าง so we want to add our button and I don't know why that happens it's annoying but I'll fix it later register type คือ submit และ form จะไม่ต้องใช้ on submit handler on submit handler and if I save ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผม save จะมีปัญหา button so ผมอยากเพิ่ม button ข้างบนก่อน save and I'm going to have a problem with on submit handler oh no so const on submit handler equals to e เพราะว่ามี event อยาก prevent html default e dot prevent default และ console dot log form submitted all right weird all right register form submitted hey rocking and rolling all right so verify นี้ยังไงครับจำเป็นต้องใช้เช็คนิดหน่อยผมจะแค่ใช้ไม่ใช้ custom hooks เพื่อนี้จะใช้แค่เช็คธรรมดาครับ so if username does not equal blank and email does not equal blank and password does not equal blank and confirm password does not equal blank then do something or else chai alert so const dispatch equals to use dispatch let chai dispatch chai dispatch alert slice actions dot show alert let show alert me message hey all fields must be populated the variant danger and let's see oh ทำไมไม่ import alert slice actions did I call it alert slice action main store alert store I did it doesn't matter should be actions but what tini kianwa actions do I got so I'm going to update that real quick le update tinai earn tam nan alert slice actions there we go and actions let's fix these up real quick and inside register form the alert slice actions and teeny actions there we go so Taja click register then import alert component so just import alert component kanglang teeny
so import alert component and it doesn't matter ถ้าเกิดว่าข้างบนข้างล่างแล้วแต่คนแต่ว่าผมจะใช้ข้างในนี้ so now we're just going to do the alert component and alert variant is not defined interesting ทำไม that's because alert variant there we go that looks better so click register all fields must be populated ขอโทษครับมีปัญหานิดหน่อยกับ variable names and there we go so มี register component ที่นั้นและหลังจากนั้นเราอยากเช็คถ้าเกิดว่า passwords เหมือนกัน so ทีนี้ if password equals confirm password then do something otherwise ใช้ dispatch นี้อีกครั้งได้ครับ the passwords must match all right so register all fields must be populated okay cool temp user we'll leave this one at aol.com oops and this passwords let's see passwords must match awesome so we have that settled and email ถ้าเกิดว่าไม่เขียนทุกที่นั้นทีนี้ HTML จะเก็บข้อมูลที่นั้นและแสดงว่า hey please include at so this is automatic within HTML ไม่ต้องทำอะไร so we're going to take advantage of that ใช้วิธีการข้างใน HTML ใช้ได้ครับ and here we have ASTF and if I do a console.log to do register form and register oops at aol.com hey to do register form awesome so we're rocking and rolling register form ถูกต้องแล้วครับ so ตอนนี้ถ้าเรามี register form เราอยากไปที่ไหนครับ so here what do we want to do เราอยากติดตั้งกับ Redux so เราอยากใช้ dispatch แต่ว่ามีปัญหาข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ let's close out these real quick and give us some more space there we go so let's close all the files don't need them here we have create the register form ถูกต้อง head to routing ถูกต้อง set up backend for register routes and controller okay ที่เด็กจำเป็นต้องใช้ backend so ข้างใน controllers ของเราครับข้างใน user controller มี user register view so const user register view equals to asynchronous เพราะว่าเราอยากใช้ database ที่เด็ก and async request response และข้างในนี้ try catch block และ res.status ข้างใน error 400เพราะว่ามี backend server problem json และ message ที่นี่คือ error.message อะไรก็ได้ข้างในนั้น and let's export this real quick so we don't forget user register view so ข้างในนี้จำเป็นต้องที่เด็กcheck if the user exists already. So wait a minute, user exists already, we will get the request, we will get data from the request.body. Okay, so request.body.username. So our object ของเราควรมีคล้ายกันมี username blah มี email blah at blah และมี password blah so มีหลายปัญหากับนี้ครับที่เด็กเราจะเรียก request.body so request.body.username so let's check if the user exists so const user exists equals to await และเช็คข้างใน database ยังไงจำเป็นต้อง import database so import user from require //
schemas slash user schema และ await user dot find one or find ก็ได้ใช้ find one และ user name หรือ email ทั้งสองก็ได้ครับ so email up to you or username ผมจะใช้ email เพราะว่าทุกสิ่งที่ข้างในนี้จะใช้ email เพื่อ log in so email และ request dot body dot email so ใช้ username ใช้ email แล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าอยากใช้ username ที่นี่ใช้ username ที่นี่ so up to you if you want to use username or up to you if you want to use email so if user exists oh no Houston we have a problem so เขียนว่าที่นี่ res dot status dot 403แปลว่าอันนี้คือ forbidden request มี JSON มีเรียกว่า message sorry but the username already exists pick a new one awesome else if the username does not exist ถ้าเกิดว่าไม่มี user ข้างในนี้สั่งข้อมูลได้ครับ so we can just do const user equals to await user dot create request dot body awesome and we can do a res dot status 201แปลว่า created และที่นี่เขียนว่า JSON oops user เขียนแบบนั้นได้ครับ otherwise whoops if user เขียนแบบนี้ได้ครับ or else ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเขียนอื่นได้ครับ so we can say 400 message there was a problem creating the user please try again later okay so that is our register view let's test it out so มี register view ที่นี่และ oops if the user exists send an error message else create the user if there was a problem creating the user send error message so that's really what we're doing here okay so ข้างใน user register view ใช้ user register view มีปัญหา oh whoops let's comment this outขอโทษครับ so ข้างใน user controller ไปถึง user routes และใช้ user register view ข้างใน user routes so router dot post slash register และเขียนว่า user register view ที่นี่และ import ด้วยครับ and let's go to register view ที่นี่ครับ so let's go to users register and send and see what we get oh no can't get users register that is a problem เพราะว่าใช้ get request ที่นี่ใช้เปลี่ยนไปถึง post and there we go user validation failed email path email is required username path username is required okay so I don't like that message user validation failed email path and all of that is required oh no so that's the problem ผมไม่ชอบ message นี้เมื่อไรจะใช้ strict ข้างใน schemas so that's why I'm not a fan เพราะว่า message นี้คือไม่ดียังไม่ต้องใช้ custom messages เพราะว่าดูไม่ดีถ้าเกิดว่า user hand message แบบนั้นผมจะแสดงว่าข้างใน project ของเราและแก้ปัญหานั้นด้วยครับ alright so ข้างใน user store ของเรา hey we're finally getting into our user store so const actually let's go back here so these two are done ตอนนี้เราจะ set up Redux store for the userและหลังจากนั้น add Redux reducers and calls to register form so ไปถึง user store
และข้างใน user store มี import create slice from at Redux.js toolkit and const user slice create slice name คือ user initial state ข้างในนี้มีแค่ user และใช้ object ได้ครับและใช้คำศัพท์ authorized เพราะว่าเราใช้นั้นในprivate route ของเราครับ so ที่นี่เขียนว่า false ทีเด็กและหลังจากนั้นมี reducers และข้างใน reducers login user และตอนนี้เก็บ blank ได้ครับ so ตอนนี้แค่อยากเขียนว่าexport const export const user slice actions equals to user slice dot actions และ export default user slice dot reducer และข้างใน main store ติดตั้งข้างในนี้ได้ครับ user reducer import user reducer from dot slash user store. Cool. Make sure we don't have any problems. Awesome. So ข้างใน user store จะใช้วิธีการ const or export const user register view อันนี้ใช้คำศัพท์เหมือนกันจาก or กับ user controller เพราะว่าผมชอบ consistency แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปใช้ชื่ออะไรอื่นใช้ชื่ออื่นได้ครับไม่ต้องใช้เหมือนกับที่นั้น so ที่นี่จะเขียนว่าผมอยากใช้ user object ข้างในนี้และใช้ asynchronous function และใช้ dispatch และข้างในนี้ใช้ let response equals to await fetch ที่ไหน users slash register so จะมีปัญหาที่นี้เพราะว่าผมจะแสดงว่าปัญหาที่นี้คืออะไรและแก้ปัญหานั้นอย่างไร so ที่นี้จะใช้วิธีการ method คือ post ทำไม post เพราะว่าเราใช้ post วิธีการที่นี้ข้างใน user route so จำเป็นต้องใช้ post method ที่นี้ด้วยครับและ post มี headers และข้างใน headers มี content type มี application JSON และหลังจากนั้นมี body และข้างใน body จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง JSON stringify เพราะว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าเราส่งให้จากหนึ่ง application ถึง application อื่น so ใช้ JSON stringify user object so หลังจากนั้น let data equal to await res.json so unparse unstringify so นี่คือเหมือนกัน json.parse และ console.log data เราจะเห็นว่าดูยังไงหลังจากเราเขียนว่า register view และใช้ register view อย่างไรข้างใน project ของเราไปถึง register form และข้างใน register form มีจำเป็นต้องสั่ง object so const user object คือ username email และ password so username มาจากที่ไหนมาจากที่นี่ email มาจากที่ไหนมาจากที่นี่และ password มาจากที่ไหนมาจากที่นี่อันนี้จริงๆเหมือนกันเขียนว่าแบบนี้ so it's the same exact thing I'm using JavaScript shorthand notation and using single words so อันนี้เหมือนกันใช้วิธีการแบบนี้ alright และทีนี้เขียนว่า dispatch และทีนี้เขียนว่า user register view จาก user store so ทีนี้เขียนว่า user object ข้างในนี้ด้วยครับแต่ว่า
ทีนี้จำเป็นต้องใช้วิธีการ async await ด้วยครับ so จำเป็นต้องเปลี่ยนไปฟังก์ชันข้างบนและเปลี่ยนไปนี้ถึง await โอเค so refresh ที่นี้ได้ครับไม่มีปัญหาที่นั้น user object ที่นี้เขียนว่า temp user asdf at asdf.com password asdf register ตอนนี้เราจะเห็นว่า oh no users not found ทำไมครับ localhost 3000 users register not found oh crap อันนี้คือ localhost 3000 อันนี้คือ localhost 3000แต่ว่า server ของเราบน port 5000เลยผมเขียนว่าข้างใน user store user register แบบนี้ทำไมเขียนแบบนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า local or http://localhost port 5000 that's better that'll fix it so temp user asdf at asdf.com doesn't matter let register oh no more problems access to fetch core's origin policy crap เก็บปัญหานี้ยังไงครับ so ข้างใน React ข้างใน package JSON ของ React อันนี้สำคัญมากไม่มี package JSON ของ project มี package JSON ข้างใน front end folder จะใช้วิธีการเรียกว่า proxy so proxy ที่นี้เขียนว่า http localhost port 5000 ทุก request จาก front end ไม่มีเฉพาะส่งถึง localhost port 5000ความหมายคืออะไรถ้าเกิดว่าเราจะไปถึง user store และลบ localhost 5000 และเขียนว่าแค่ users register อันนี้ไม่มีเฉพาะมีแค่ path ถ้าเกิดว่ามี path React จะส่งให้นี้ถึง proxy proxy จะเรียกข้อมูลและ redirect ข้อมูลถึง destination ของ proxy so ถ้าเกิดว่า refresh ข้างในนี้และไปถึง register form อีกครั้ง temp user และ asdf at asdf.com บางครั้งจำเป็นต้อง restart server บางครั้งไม่ต้อง restart server in this case we do have to restart the server so we might have to run into that same problem and we restart the server. Lang restart server, connected, and React database. React is going to start up again. There we go. Temp user, asdf at asdf.com, and register. And there we go. What? Me username, temp user, me email, me password, me ID. Wait, I need black mark. ทำไมมี ID? อันนี้ create date อันนี้คือ updated at ทำไมมีข้อมูลเยอะมากมาจาก backend ของเราเพราะว่า backend ของเราสั่งข้อมูลข้างใน database ของเราจริงๆครับ so ไปถึง collections ได้ครับและเห็นว่าข้างใน collections มี users และเห็นว่าข้างในนี้มีอะไรครับมี temp user ที่นี่มี username มี email และมี passwordแต่ว่ามีปัญหา password คือ clear text เขียนว่า asdf let's try that again temp user และเขียนว่า clear text password clear text password register oh no sorry the username exists temp user 2 and let's go with another email and there we go so ถ้าเกิดว่าจะไปถึงที่นี้และเห็นว่า refresh ข้างในนี้ oh no มี clear text password อันนี้คือปัญหามากแก้ปัญหานี้ยังไงครับ so จำเป็นต้องใน backend เปลี่ยนไปนี้ so ข้างใน backend ของเรามีหลายวิธีผมอยากแสดงว่าวิธีระยะยาวมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรียนรู้ระยะยาวจะมีวิธีการในอนาคตใช้วิธีการสั้นๆกว่านี้so เราจะใช้วิธีการข้างใน controller ข้างใน backend เราจะทำทั้งหมด backend เพราะว่าข้างในนี้เขียนว่า const user create request.body แ
แต่ว่าไม่ได้ใช้ request.body จะไม่ต้องเปลี่ยนไปทีนี้นิดหน่อยครับ so const encrypted password equals to await จะใช้อะไรทีนี้ใช้ bcrypt so จะไม่ต้อง import const bcrypt equals to require bcrypt.js so bcrypt.js คือ library เราจะใช้ทีนี้ bcrypt.hash และ hash อะไร request.body.password oops และใช้อะไรเพื่อ hashing เขียนว่าทีนี้คือ salt และใช้ if you want to see the documentation ของนี้คือ bcrypt.js documentation and we have bcrypt.js and npm package และทีนี้เขียนว่าส่วนมากใช้วิธีการนี้ครับ so we hash the password and a salt is a way to hash the password 10 times over I think I don't quite fully understand it but อันนี้คือวิธีการเพื่อ hash password และหลังจาก hash password ใช้ password ใส่ข้างใน database ได้ครับ so ใช้ gensalt 10 ครั้งได้ครับ and หลังจากนั้นเปลี่ยนไป request เพื่อ create ถึง username request.body.username password คือ request.body. or ขอโทษครับ encrypted password และ email request.body.email so ผมแค่อยากแสดงว่า username และ password ไม่เปลี่ยนไปแต่ว่า password username และ email ไม่เปลี่ยนไปแต่ว่า password จะเปลี่ยนไป so หลังจากนั้นจะ create แบบนี้ได้ครับ so รอเพื่อ encryption หลังจาก encryption encrypt password so ถ้าเกิดว่าเรา encrypt password จะไม่ต้อง decrypt password ใช่จะ decrypt password ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้แค่อยากแสดงว่าใช้ encrypt password ยังไงครับ so let's do temp user 3 ASDF A and this let's just do regular I will type in another word and click register and now ถ้าเกิดว่าจะไปถึง refresh ข้างใน project ของเราเห็นว่าทีนี้ว้าวรู้ password ของผมไหมใช่ไหมครับไม่ใช่เพราะว่าอันนี้คือ encrypted password อันนี้คือ salt hashed password so ทีเด็กมี clear text oh no ไม่อยากใช้แบบนั้นแค่อยากแสดงว่าตัวอย่างเช่นจริงๆอันนี้คือ clear text password ไม่ดีและหลังจากนั้นแค่อยากแสดงว่า oh okay เปลี่ยนไปถึง secure password ข้างใน database อย่างง่ายเพราะว่าข้างใน database ข้างใน project ข้างในทั้งหมดแอปของเราไม่เคยมี plain text password ทุกครั้ง password ควรมี encrypted alright so let's delete these two users delete user นี้ลบ user นี้และลบ user นี้ได้ครับ so let's clear out all of our users alright and let's work on other error checks so มี temp user asdf at asdf.com มี password asdf ก็ได้ so register เขียนได้ so หลังจาก register ข้างใน user store ของเราอยากแสดงว่า hey user created successfully so ข้างใน user store console.log if data.message มีปัญหา so this is an error dispatch alert slice actions dot show alert message error or data.message the variant danger alright หรือ let's give some more room else try dispatch alert slice actions dot show alert message user created successfully
le variant success. All right, let's see what happens. So me register sang user แล้วผมเขียนว่า register ที่นี่ผมหวังว่ามีปัญหาที่นั่น oh whoops I gotta refresh so inside there we go df.com เขียนว่า register sorry but the username already exists pick a new one hey error นั้นมาจากที่ไหนครับ error นั้นมาจากที่นี่ครับ sorry but the username exists pick a new one awesome so user exists ถูกต้องครับ all right that works now let's see if we have temp user 2 and leave the email the way it is register oh whoops ขอโทษครับ email เรา check email ไม่ check user so I'm gonna change the email and we'll see this one and temp user oh did I create that one incorrectly I wanna ผมอยากแสดงว่าเขียนผิดขอโทษครับ I want temp user that one so copy that and เขียนผิดที่นั่น there we go and password ASDF so มี email ไหมแต่ว่ามี temp user เหมือนกันครับ so I want to register here and this is ugly duplicate key error that's an ugly error ไม่เข้าใจอันนี้คืออะไรครับ so จำเป็นต้องเช็คอีกครั้งถ้าเกิดว่ามี username ข้างใน database ด้วยครับแล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าอยากเช็ค username หรือ password และข้างในนี้จำเป็นต้องใช้เช็คทั้งสอง so there's no easy way to do this so we have to checkถ้าเกิดว่า user exists email is already taken หรือ username is already takenเขียนว่า sorry but the username and email are already taken so บางครั้งอาจจะเช็คถ้าเกิดว่า email exists และหลังจากนั้น user exists so เขียนว่าที่นี่ user exists user nameและ request body email or user name now เขียนทั้งสองด้วยกันข้างในนี้ email or so we can do a or statement in here and let's try that real quick actually let's go back to user exists และเขียนว่าที่นี่และใช้วิธีการ or email และ username request dot body dot username so ใช้ทั้งสองด้วยกันแบบนี้ได้ so this looks a little bit weird but we're gonna try it and register again and there we go that works so มี temp user ที่นี่มี username แล้วครับ so if the user exists ถ้าเกิดว่ามีใช้ username หรือ password จะมี error so ใช้ or function ที่นี่ email ที่นี่ username ที่นี่และถ้าเกิดว่ามี user exists ใช้ email หรือ password หรือ username หรือ email แสดงว่า error ที่นี่ sorry but the username and email already exist pick a new one so there we go so หลังจากนั้นมีวิธีการที่นี่มี temp user มี encrypted password มี register set แล้ว almost so หลังจากนั้นเราอยากไปถึง login form so ไปถึง login ยังไงสั่ง login form ที่แรกครับ so let's do this real quick ไปถึง notes ของเราข้างในนี้มี register view set แล้ว so register form is done now login form all right so login form ใช้วิธีการยังไงครับใช้ login form it's getting a little crowded there we go all right so ข้างใน project จะใส่ login form ข้างใน components so touch components login form.js so มี login form copy
ทั้งหมด register form ได้ครับ oops ถึง login form ได้และข้างใน login form เปลี่ยนไป register form ถึง login form ทีนี้ได้ครับและ login form เปลี่ยนไปregister ถึง login และ register ที่นี่ถึง login วิธีคล้ายๆกัน very similar almost the same แต่ว่าข้างใน login form ไม่ได้ใช้ confirm password ไม่ได้ใช้ username ใช้ username ใช้อีเมลก็ได้แต่ว่าข้างใน project ของเราใช้อีเมลแค่นั้นครับ so ข้างในอีเมลใช้จะลบ if statement ที่นี้และลบ else statement ที่นี้ครับ so we really only have these two และจริงๆไม่ใช่ await ที่นี้ so ลบนั้นและไม่มี username so ลบ username ที่นี้ลบ username จากที่นี้และลบ confirm password ที่นี้ครับและที่นี้ลบ username ข้างบนและลบ confirm password so มีแค่ username and password or email and password แค่นั้นครับ so ใช้ user register view ไม่ได้ใช้ user register view ใช้ view ไหมแต่ว่าอยากเพิ่ม login view ที่นี้ทีเด็ก so we have a register form App.js มี login form และข้างใน header ของเราเพิ่ม login ได้ครับ so ข้างในนี้เขียนว่า login และเขียนว่า login และข้างบนที่นี่จะเห็นว่ามี login ถ้าเกิดว่าไปถึง login hey there's nothing ไม่มีอะไรเพราะว่ายังไม่มีอะไรข้างใน routing so เพิ่มข้างใน routing ได้ครับและมี login form และมีเปลี่ยนไป register ถึง login ได้ครับ awesome and there's our login form hey ดูสวยมาก alright so ข้างใน login form เราที่เด็กจาก register form อยาก redirect ถึง login form so ที่นี่ผมจะเขียนว่าข้างในuser store อยากใช้ redirect so ที่นี่เขียนว่า return true ข้างหลัง else so not necessary แต่ว่าผมแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี return true มี const result equals และ if result ไปถึง history dot push แต่ว่ายังไม่มี import history so const history equals to use history และนี้มาจาก React Router DOM ไม่มี React Router ขอโทษครับ so ทีนี้ if result history dot push login awesome so ถ้าจะไปถึง register อีกครั้งครับและถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลข้างในนี้จะ register ครั้งที่เด็กawesome so we have temp user let me password register and user created successfully and oh whoops that is annoying ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปข้างใน backend ข้างใน Redux จำเป็นต้อง refresh ใน front end so that part is a little annoying so ลบนี้อีกครั้ง and that should go away so temp user.com and register created successfully oh history.push is not a function ทำไมครับthat's weird where is that why is history.push not a function weird ohขอโทษ that's why I forgot the call there let's try this one more time and register user created successfully sweet now login ได้ครับ
ขอโทษครับ Alright, let's get rid of those extra users เพราะว่าไม่อยากใช้ users นานครับ so we can get rid of that one, get rid of this one, and we will get rid of this one. Alright, so ข้างใน register form I'm going to create a user one at, actually let's go with new user at newuser.com and password register. So user created successfully. So login ยังไงครับ so หลังจากนั้นยังไม่ต้องสั่งฟังก์ชันของ login. so ข้างใน backend ของเราไปถึง notes มี login form, create the login form สั่งแล้ว add to routing สั่งแล้ว set up backend for login คล้ายๆกัน register form. Alright, so หลังจากนั้นไปถึง add to reducers. so ข้างใน controller ของเราทีเด็กมาถึงที่นี้และที่นี้มี user register view ข้างบนใช้วิธีการของ login. so ข้างหลังที่นี้ const user login view asynchronous request เพราะว่าเราใช้เรียกข้อมูลจาก database และ try catch และข้างใน try catch block จะมีใช้ error นี้ได้ครับและข้างใน try ที่นี้มีวิธีการของ request body username and or email และ password. so ข้างใน request.body มี username และมี password. so if or const user equals to, so check if the user exists. If the user exists, check if the passwords match. If the passwords match, return the user. And then if the user does not exist, send an error. If the passwords do not match, send an error. so จริงๆเขียนว่า else และ else. so เขียนทั้งสองนี้ระวังที่นี้ครับ so that's how we want to structure it. so if the user exists ที่เด็ก cool. then we check if the passwords match. ถ้าเกิดว่า passwords match ส่งข้อมูลถึงลูกค้าได้ถ้าเกิดว่าไม่มี password match ส่ง error ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า user ไม่มีส่ง error ได้ครับ so มี await user equals or user.find one username, email, request.body.email. so ที่นี้เขียนว่า if user, then we check the passwords. if let's just do our else here and response dot status 404 JSON message username or email or password incorrect. so จริงๆอยากใช้ส่งให้ email or password incorrect บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็นคนไม่ดีเขาจะไม่รู้ถ้าเกิดว่ามี account จริงๆบนเว็บไซต์ของเราครับ so จริงๆแค่อยากแสดงว่าเพื่อ purposes ของเรา wrong or incorrect email user does not exist จะแสดงว่าทั้งสอง error นี้ if await ที่นี้ครับwrong place
const compared password equals to await bcrypt dot compare และข้างใน compare มี request อันนี้สำคัญมาก let's do real quick compare อันนี้hash this is the password from the database อันนี้ pass จาก database อันนี้ password จากform ของเรา so ที่เด็กมี string หลังจาก string มี hash อันนี้สำคัญมากครับ so the first value คือ request dot body dot password หลังจากนั้นมี user dot password so user dot password มาจาก database ของเรามาจากที่นี่ so user dot password มี user new user มี password นี่ user dot password so ข้างใน user controller request dot body dot password มาจาก form ที่นี่ครับ so ถ้าเกิดว่า if compared passwords คือ true อันนี้จะกลับ true หรือ false then เราจะreturn user or else oops copy ทั้งสองนี้และเปลี่ยนไป console log ของเราคือ oops wrong password okay so that's a little bit complicated และไปถึง user login view และข้างใน user routes จะเขียนว่า router dot post login user login view so มี user login view ข้างบน import ที่นี่ and we are good to go so ข้างใน user store ใช้วิธีการคล้ายๆกัน user register ใช้ user login view const or export const user login view equals to user object async dispatch และข้างในนี้มี let response equals to await fetch จาก user slash login และข้างในนี้มี method คือ post และ headers content type application JSON และมี body JSON.stringify และ JSON stringify user object และหลังจากนั้น let data equal to await res.json และ console.log data so ทีนี้ผมหวังว่า hope we get the user object here upon successful login so ข้างใน user controller ยังไม่มีที่นี้ res.status 200.json ใส่ user ข้างในนี้ได้ครับ so ถ้าเกิดว่า user ถ้าเกิดว่า passwords ถูกต้องระหว่าง form และ database กลับ user ที่นี้ได้ครับหรือถ้าเกิดว่าไม่ถูก password ไม่ถูกเขียนว่าข้างใน console wrong password แต่ว่าแสดง message เหมือนกันใน front end email or password incorrect so let's try this all out ทีนี้ที่เด็กเขียนว่าทีนี้ new user ทีนี้ so new user เขียนว่า new user at newuser.com และ wrong so เขียนว่า login ทีนี้ and we'll see what happens oh whoops ขอโทษครับไม่ทำนี่เพราะว่าลืมใช้ user login view ข้างใน view ของเราขอโทษครับ so we gotta go to the login formและข้างใน login form there we go
เปลี่ยนไป user login view or user register view to user login view และใช้จาก user store so มี user object มี email มี password ที่นี่ and that's better so let's refresh this whole thing and login form user register view is not defined ลบจากข้างบนได้ครับ there we go and we have new user at newuser.com wrong one site password username is not defined T941 let's take a look at our console or our user controller Tini chai oh whoops that's why that's a problem so login ikran dai and email or password is incorrect hey that's pretty cool email or password is incorrect the kangnai backend kongrao incorrect email user does not exist that's perfect the wrong one kienwa tini so tagarwa kien tuk tinan le kienwa wrong password login and email or password is incorrect le tini kienwa wrong password hey sweet okay now if we write in the correct password we get the right user awesome so ผมจะทบทวนอีกครั้งเราทำอะไรบ้างครับ so ข้างใน user store ผมจะแค่เปลี่ยนไปทีนี้if data I'm just gonna copy all of that real quick so and if that is good user logged in successfully that's weird okay there we go and we can get rid of that true real quick and oh actually I want to keep that true there and do so tini kienwa new user at newuser.com oops let's refresh new user at newuser.com wrong one and login email or password incorrect kangnai backend kongrao me incorrect email user does not exist ลูกค้าจะไม่เห็น backend message เพราะว่าผมแค่ใช้ console ลบนี้ได้ครับและถ้าเกิดว่าผมจะลบนี้และเปลี่ยนไป password และเขียนว่า login จะเห็นว่า error เหมือนกันที่นี่อันนี้คือวิธีการดีกว่าแสดงว่า wrong password or incorrect email username does not exist it's just a nicer security measure on the UI แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป backend error เปลี่ยนไป error นี้ถึง text อื่นๆได้ครับผมแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการดีขึ้นเพื่อปกป้องข้อมูลของลูกค้า now we log in ถูกต้อง user logged in successfully เพราะว่าเรารับข้อมูลนี้จาก backend sweet okay so now we want to have our private route our dashboard so ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับเราเขียนว่า create the login form add it to routing set up the backend for the route to the controller we did a tini compared passwords and logged the user in and sent back the user upon success all right so ตอนนี้ใช้ JSON web tokens but I forgot one thing create the dashboard or profile page and we'll do the same thing create a profile page protect the profile page and actually yeah just create the profile page and display the user information so หลังจาก login เราอยากไปถึง profile ของ user so just ใช้จะสร้าง profile ของ user so touch components profile.js so ข้างใน profile.js มี export const profile return
ข้างในนี้ผมอยากแสดงว่ามี card และมี p tags or h4 tags และข้างใน h4 มี user dot username user dot email และ user dot underscore id and just for us user dot password และข้างใน profile ใช้ user อย่างไรครับเรียกจาก use selector จาก Redux state dot user โอเคใช้ user ข้างในนี้อย่างไรครับ so จาก login view ข้างใน user store หลังจาก login จะใช้วิธีการที่นี้ dispatch alerts user slice dot actions dot login สั่งแล้วยังไม่สั่งขอโทษครับ so user login state action และข้างในนี้ return state และ user action dot payload so ข้างในนี้ and authorized true so actions dot user login data แค่นั้นครับเพราะว่าอันนี้คือ data จาก user so ใส่ทั้งหมดข้อมูลข้างใน user ของเราครับ so there we go so ใส่ข้างใน data และหลังจากใส่ข้อมูลข้างใน data ใช้ข้างใน project อื่นๆได้ครับเพราะว่าข้างใน global store แล้วครับ alright so with that ผมจะ login and ผมจะ redirect ถึง profile page ของเรา so profile page ของเราเพิ่มได้ครับ profile save นี้ใช่ไหมครับ yeah so why do you not want to autofill there we go there we go และข้างใน login ที่นี่เรียกว่า const result if result use history history equals to use history ทำไมใช้ there we go history dot push 10 profile all right so new user at newyuser.com site common and hey there's our profile page awesome common จาก database ข้างในนี้แล้วครับ so let's change all of these to h5s and make this an h3 user profile there we go really basic ไม่มีสำคัญไม่มีดูสวยมากแค่แสดงว่าข้อมูลดูยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมาที่นี่และเขียนว่า refresh oh no ข้อมูลทั้งหมดจะลบไปแล้วครับ that's a problem so if I refresh all the data disappears oh no กลับไปยังไงจำเป็นต้องไป login อีกครั้ง new user at newyuser.com and log in oh no this sucks so refresh and oh all the data disappears okay ปัญหาอื่น so มี2ปัญหาที่นี่ครับ2ปัญหาคือถ้าเกิดว่าผมอยากปกป้อง route นี้ปกป้องได้ครับ so I'm going to create a private route real quick and we're going to do a touch layout
private route.js so ข้างใน private route.js const or export const private route equals to props และข้างในนี้ใช้ return และข้างบนผมอยากใช้ const user equals to use selector. Why does that not want to work? Import use selector from React Redux. Try use selector state.user user.authorized ถ้าเกิดว่าเป็น authorized เราเขียนว่า authorized ทีนี้คือ true ถ้าเกิดว่า login แล้วจะไปถึง private route user.authorized ternary operator ใช้วิธีการ route ทีนี้ so import route and redirect from React router DOM route path props.path และข้างในนี้ props.children และ route to redirect to /login okay so ทีนี้เขียนว่าถ้าเกิดว่า user authorized เป็น true ไปถึง route ก็ได้ข้างใน app ที่นี้ครับ so we're going to เปลี่ยนไปนี้ถึง private route ถึง profile awesome so มี private route ที่นั้นมี private route ที่นี้และ refresh ที่นี้ so ถ้าเกิดว่าพยายามไปถึง profile well let's go to layout and add the profile or header and add the profile and see what happens so what should happen ถ้าเกิดว่าผมเขียนถูกไปถึง login page เมื่อไรผมพยายามถึง profile so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง profile ไม่ได้ไปถึง login so ไปถึง register ไป profile ไปถึง login อันนี้ถูกต้องครับหลังจากผม login user.com login and user logged in successfully ไปถึง profile ไม่ได้ทำไม let's take a look at why let's take a look at private route console.log user and let's take a look and me user เพราะว่าไม่มี authorized user เพราะว่าไม่มี authorized ข้างใน user so ขอโทษครับจำเป็นต้องลบนั้น there we go and now we can come in there ขอโทษครับทีนี้ผมเขียนว่า user object แต่ข้างใน user object ไม่มี authorized so จำเป็นต้องใช้ authorized ทีนี้ครับจาก user.authorized แบบนี้ so perfect so now we go to register and now we go to profile cool แต่ว่ามีปัญหาถ้าเกิดว่าผมจะเขียนว่า refresh ที่นี่ oh no ข้อมูลลบไปแล้วครับจะไปถึง register ไปถึง profile ไม่ได้เพราะว่าจำเป็นต้อง login อีกครั้งเพราะว่ามี redirect route ที่นี้ครับ so that's a problem so แก้ปัญหานั้นยังไงครับจำเป็นต้องใช้ token ข้างใน browser จำเป็นต้องใช้วิธีการข้างใน browser จะแสดงว่าจะแจ้งว่า project ของเรา user login แล้ว so ใช้นั้นยังไงครับเราจะสร้าง token และส่ง token ถึง browser ข้างในapplication ของเราข้างในที่นี้ครับ so I'm gonna get rid of that และใส่ข้อมูลข้างใน key ที่นี้ข้างใน local storage ของเราครับ alright so หลังจาก login จะใส่ key ข้างในนี้ด้วยครับ alright so ข้างใน controller ของเราจะใช้วิธีการของ JSON Web Token so const JWT equals to require JSON Web Token oh no JSON Web Token ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้
ทำอะไรบ้างครับ so ข้างในนี้ we will generate a token to give to the user. Token is like a temp. Token is a way to encrypt important information. So จริงๆใส่ข้อมูลของ user ข้างในนี้ได้ครับ so if we go into user new user.com และ login we can ใส่ข้อมูลทั้งหมดนี้ข้างใน local storage ได้ครับแต่ว่านั่นคือวิธีการไม่ดีเพราะว่านี่คือ plain text อันนี้คือ ID ของ user plain text so อันนี้คือสำคัญมากไม่ควรใช้ ID ของ user ไม่ควรใช้ plain text ข้างใน local storage หรือข้างใน cookies so จำเป็นต้องวิธีการเปลี่ยนไปนี้ข้างใน browser ของเราครับ so อันนี้คือใช้วิธีการ JSON Web Token so JSON Web Token encrypts data for us with a special key so ทีนี้ผมจะเขียนว่า const token equals to await JWT และ dot sign และข้างใน sign ผมอยากใช้ข้อมูล this is the data this is data I want to encrypt so ข้างในสถานการณ์นี้ผมอยากใช้ object ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ array ใช้ string ใช้ก็ได้ผมอยาก encrypt object so ข้างในนี้จริงๆผมอยาก encrypt ID ของเราจาก user._id และ encrypt กับ special key special key คือ special key so encrypt กับ special key ใช้ special key อะไรใช้ JWT secret equals to ในสถานการณ์นี้เขียนว่า spotworks so spotworks ผมรู้engineering team ของเรารู้ข้างนอกบริษัทของเราไม่มีใครรู้ถ้าเกิดว่าใครอื่นจะรู้ข้างนอกบริษัทมีโอกาสเขาจะขโมยข้อมูลจาก database ของเราได้ครับอันนี้คือวิธีการไม่ดีถ้าเกิดว่าออกจากบริษัทของเราควรมีpractice เปลี่ยนไปนี้ทุก30วันทุก6เดือนแล้วแต่คนขึ้นกับอยู่ครับแต่ว่าเปลี่ยนไปนี้บ่อยๆ alright so ข้างในuser save this ข้างใน user controller ของเรามี special key มาจาก process.env .jwt secret key เขียนว่า secret here เขียนว่า secret จำไม่ได้ secret ขอโทษครับลืมไปแล้ว so ทีนี้เขียนว่า secret และเราจะเพิ่ม extra information expires in อาจจะนี่1 วัน one day 1 ชั่วโมง1 ปี so เขียนว่า1 นาที1 วินาที up to you so เขียนว่า second ขอโทษครับ so แล้วแต่คนครับเขียนว่า one second 1 minute up to you so ในสถานการณ์ของเราในสถานการณ์ของเราผมจะแค่ว่า one day alright so with that มี token ถึงแล้วและข้างใน response ของเราจะเขียนว่า user และเขียนว่า token oh okay so เขียนว่า refresh ที่นี้ okay ไปถึง login new user at newyuser.com และ login และข้างใน response มี hey มี user object และมี token object ด้วยครับ hey whoa that's pretty cool now wait a minute ทำไม user profile ลบไปแล้วเพราะว่า
ข้างใน project ของเราเปลี่ยนไปข้อมูลที่นี้นิดหน่อยครับ so we can put everything into a single object เขียนว่า user เขียนว่าแบบนี้ user dot token equals to token และใส่เขียนว่า user แบบนี้ได้ด้วยครับ actually I don't let's see if that works จะไม่ได้ so let's see if we get an error at newyuser.com and log in and yeah I don't think we are going to get that to work user.token let's take a look. Yeah, doesn't look like that's going to work. Why not? Let's take a look. New user at newyuser.com and yeah, I don't think I can add objects randomly. So ใส่ข้อมูลข้างในนี้ oops yeah so ใส่ข้อมูลข้างในนี้แบบนี้ได้ครับ so let's go token and let's add it so now หลังจาก login new user at newyuser.com and login มี token มาแล้วกับ user และจะไม่ต้องเปลี่ยนไปทีนี้นิดหน่อยใน user store เขียนว่าทีนี้ data.user and มี token เขียนว่าทีนี้ local storage set item token คือ data.token so ถ้าจะ refresh ทีนี้ login ผมจะเห็นว่าข้างใน application new user at newyuser.com login และข้างในนี้มี token มาแล้ว cool and มีข้อมูลที่นี่ so token ประสบการณ์ของor ประโยชน์ของ token คืออะไรครับ so ใช้ token ข้างในแอปของเราที่นี่ so ตอนนี้เราเช็ค private route authorized or not แต่ว่ายังไม่มีวิธีการเช็คถ้าเกิดว่า user login หรือไม่ so ถ้าเกิดว่าเรา refresh ที่นี่ token จะอยู่ที่นี่แต่ว่าทำไมไม่กลับถึง profile page so จะแก้ปัญหานาน so this one's going to be a bit complicated and a bit long แต่ว่าไปช้าๆที่นี่ได้ครับ so ข้างใน App.js อย่าไปมีวิธีการของ verify so I'm going to close out all of this stuff real quick close out all of these files เพราะว่ามีหลายสิ่งที่ alright so ทีนี้มี profile page เขียนแล้วมี login page เขียนแล้วมี JSON web token เขียนแล้วและ persist the user session configure a private route เขียนแล้ว configure method to verify the user this is going to be difficult เพราะว่าจำเป็นต้อง create route in the backend create a controller in the backend to check add the route or add verify to Redux add method to check on the main app and then load the app so จำเป็นต้องใช้หลายสิ่งที่ข้างในนี้แต่ว่าทีแรกมี private route แล้วมี configure method to verify our user so this is going to be the complicated part so ข้างในนี้ let's move the commentary up top here there we go and ข้างหลัง const user verify view equals to async request response there
ข้างในนี้มี try catch และมี oops alright so ข้างใน try catch block ของเราที่เด็กผมจะสร้างเฉพาะ or แต่สร้างช้าๆครับ so user verify view มีแค่ view แบบนี้และข้างใน user route ผมจะแค่เขียนว่า router get และข้างในนี้มี verify และข้างในนี้มี user verify view ใช้ get ใช้ post แล้วแต่คุณครับและข้างในสถานการณ์นี้มีเป็น verify view so แค่เรียกข้อมูลไม่มีเปลี่ยนไป database ของเราไม่ต้องทำอะไรบางข้างใน database มีแค่ verification แค่นั้น so user verify view ที่นี้ so we can close that out จะเก็บ user controller และเก็บApp.js so ข้างใน App.js ผมอยากใช้วิธีการจาก user store so ข้างใน user store ที่เด็กผมจะเขียนว่า export const user verify view equals to token และข้างในนี้ใช้ async และ dispatch whoopsและข้างหลัง try let response equals to await fetch และ user slash verify และข้างหลังที่นี้ผมอยากส่งข้อมูลถึง backend so มี method get มี headers และมี content type คือ application JSON และข้างหลังที่นี้มี authorization ใช้ token และใช้ token ที่นี้ครับ so token ที่นี้ so let data equal to res.json or await ขอโทษครับและ console.log data alright so จริงๆผมอยากรับ user ที่นี้ครับ so มีวิธีการของ App.js ใช้วิธีการ use effect ข้างบน use effect ใช้วิธีการ use effect และใช้ dispatch so const dispatch use dispatch และข้างในนี้ใช้ use dispatch แต่ว่าจำเป็นต้องรอเพื่อ result so รอข้างใน use effect ยังไงแปลกมาก this is really weird แต่ว่าสั่งฟังก์ชันข้างในนี้ async function ข้างในนี้ได้ครับ so const verify user equals to await แปลกมากข้างในนี้เขียนว่า local storage get item token และ if token then dispatch out to await dispatch out to user verify view จาก store ของเราและผ่าน token ข้างในนี้ได้ครับ and then we do a verify user alright complicated มากครับ and this has to be async ขอโทษครับ actually yes token is not defined oops const token equals there we go okay so ถ้าเราจะไปถึง console hey oh no let's take a look at what happens react hook use effect is missing a dependency okay that's fine มี dispatch ที่นี่ so ผมแค่อยากแสดงว่าข้างใน backend ของเราครับข้างใน user controller ผมแค่อยาก print const console.log request.headers or request in general. Let's do that first. So refresh T9 and what T need me refresh headers. Hey, me authorization, me key and what token, me token T ni kap. Token เหมือนกันใช่ไหมครับ token T ni ดูคล้ายๆกัน Let's take a look and if
you can see at the bottom ทีนี้ we end in F0C ผมรู้ว่าอันนี้คือตัวเล็กๆมากแต่ว่าทีนี้เขียนว่า CF0C or CFOC wow that's so cool มี authorization ทีนี้ so มี headers ถูกต้องครับ symbol headers sweet ข้อมูลมาถึง backend แล้วครับ so what we can do here is if request.headers.authorization and actually if the request headers authorization else response status 400 403 JSON message malformed request authorization not part of request or need to include authorization need to include authorization in the headers okay so ถ้า refresh ทีนี้ all right and me if request headers authorization me แล้วข้างใน project ของเรา so we can do a console.log request.headers and we'll do a refresh here and we made it again so ถ้าเกิดว่าข้างใน backend project ของเราลบ authorization or ลบ headers เราจะเห็นว่าดูยังไง and here we go malformed request need to include authorization in the headers sweet so เก็บนี้ได้ครับ and we go back to user controller and we have request headers authorization and if ใช้ if statement อีกครั้งทีนี้ if request.headers.authorization.starts with token then do something else oops either you don't have the word authorization request must start with the wordจริงๆไม่ควรเขียนแบบนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่ามีปัญหาแสดงว่าอันดับโดยอันดับ so now if we don't have token let's go to users and let's copy out that line and let's refresh in here and me authorization ขอโทษครับและลบคำศัพท์ token we get authorization request must start with the word token sweet all right so now เขียนว่าคำศัพท์ token ได้ครับและข้างใน controller backend ของเรามี const token equals to request.headers.authorization split โดย space และอยากใช้สิ่งที่เบอร์หนึ่งหรือสิ่งที่สถานที่สองเรียกว่าเบอร์หนึ่งและ we can do a console.log token and wait for that to come up refresh and มี token ที่นี้แล้วครับ okay now we have token now what okay great ทำอะไรบ้างกับ token so we can take the console or const user ID เพราะว่า user ID ทำไมเพราะว่าข้างบนใช้ ID ของ user ID ที่นี่ so มี ID ที่นั่น so มี user ID คือ
await jwt dot verify ไม่ใช่ decode ใช้ verify และใช้ verify มี token ทีนี้และใช้ verify against the secret verify against jwt secret so user controller ใช้ process.env.jwt secret และ console.log user id or user info verify that might be betterและทีนี้เขียนว่า refresh และ verify data คือ id ทีนี้ wow that's so cool id ทีนี้อะไรครับ id ทีนี้มาจากทีนี้ครับ so this id should be the same as our user id และมี 5 or f2 ทีนี้ so ที่นั้นมี 5f2 ทีนี้ด้วยครับข้างในid ของเราทีนี้ so เติมนั้นใช้ทำอะไรบ้าง or ใช้ยังไง const user equals to await user dot find one underscore id or we can do find by id ทั้งหมดก็ได้ find one find by id ก็ได้ we can use that method and we can say verified dot id if user res.json or res.status 200.json user there or else res.status 404 json message user not found awesome and there we go so มีในอนาคตจะแสดงว่าแก้ปัญหาerrors ของนี้อย่างไร This video is getting a bit long so I don't want to go into too much about Java web tokens or JSON web tokens and expiration dates and all of that แค่อยากแสดงว่า basic ใช้ JWT อย่างไรและในอนาคตจะแสดงว่าใช้ JWT more advanced topics แต่ว่าวันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการแบบนี้ครับและถ้าเกิดว่าจะกลับไปที่นี้และเขียนว่า refresh ที่นี้ hey we get our user back now hey that's awesome user store line 64มาจากที่ไหนมาจากที่นี้ครับ so ถ้าเกิดว่ามี user มาจากที่นั่น hey that's a good sign so มาถึงที่นี้ and ไปถึงที่นี้และใช้ user login view อีกครั้งได้ครับ so we can keep that user logged in and we can get rid of all of this we can get rid of the dispatch is true and that should be it so ถ้าเกิดว่ามี user login แล้วครับมี token ที่นี้ and we can do a refresh ที่นี้และไปถึง profile ที่นี้ and hey our profile is there with all the data oh no แต่ว่าทำไมเราไปถึงlogin page wait that's another problem ผม refresh และตัวนี้ไปถึง login page โอ้ยปัญหา upon ปัญหา upon ปัญหาโอ้ยแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ alright so now we're going to solve that problem so that problem gets solved with loading the loading order matters ทีนี้ loading ก้าวของ loading สำคัญมากทีนี้ so ทีนี้เขียนว่าข้างบน const loading set loading equals to use state เขียนว่าทีนี้ที่เด็ก true และข้างในทีนี้ set loading คือ false ทำไมเขียนว่า true ทีนี้เพราะว่าทีนี้ผมอยากใช้วิธีการ loading whoops wrong symbolและอยากใช้วิธีการ not loading ทีนี้เขียนว่า false ทีแรกครับเพราะว่า false ใช้ loading เพราะว่าไม่อยาก load อะไรข้างในนี้ผมอยากรอเพื่อ loading ทีนี้จนถึงฟังก์ชันนี้เสร็จแล้วหลังจากนี้เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นเปลี่ยนไป loading state ได้ครับ so if I do that then now we can refresh in here and there we go ไปถึง profile ได้ครับและข้างใน profile refresh ข้างใน profile และข้อมูลจะอยู่ที่นี่ได้ awesome so we've solved that problem sweet so be very careful take some time ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า false ที่นี่เลยคิดว่าโอ้ยควรเขียนว่า set loading true ที่นี่จะมีปัญหามากครับ and there we go so login ไปถึง profile okay refresh hey ไปถึง login form อีกครั้งบอกว่าที่นี่เขียนว่า false ที่นี่มี true แปลว่า opposite false คือ true และถ้าเกิดว่านี่คือ true เปลี่ยนไป loading ที่นั้นได้ควรได้ what will happen is อันนี้คือเปลี่ยนไป true จะพยายาม load นี้และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปถึง false อีกครั้งจริงๆเราอยากรอเพื่อฟังก์ชันนี้ทั้งหมดเสร็จแล้วจริงๆเราอยากรอเพื่อ user verify view เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราอยากเปลี่ยนไป state ของ loading so order of operations is really important here so take your time to understand ทำไมเขียนว่า true ข้างบนทำไมเขียนว่า false ข้างล่างและทำไมไม่ต้องเปลี่ยนไป state ที่นี้ React is very finicky and very fickle so be careful and there's our loading state we go to profile and oh no oh whoops that's why there we go and there we go and we have our profile page awesome ตอนนี้จะแสดงว่าเปลี่ยนไป password so ข้างใน login form มี forgot password ที่นี่ so link actually let's go back here เรา persist the user session done we configured a private route we have a method to verify our user เราสั่ง route ข้างใน backend ของ verify เราสั่ง controller ข้างใน backend to check and that was very complicated so ใช้เวลาน้อยและเราจะในอนาคตเปลี่ยนไปนี้ถึง protect route so เราจะเปลี่ยนไป verify view ถึง route อื่นในอนาคตและวันนี้แค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการของใช้ token อย่างไรและ verify token อย่างไรและหลังจากนั้นเราเพิ่มทางใน Redux และใช้วิธีการเปลี่ยนไป App.js ของเราทีนี้ถึงวิธีการverify user และใช้ loading state ถูกต้องอย่างไรครับ This is really complicated and really confusing and we spent a lot of time with it so ใช้เวลาเมื่อไรคุณจะสั่งตัวเองหรือสั่งคุณเอง so ทีนี้ผมอยากใช้วิธีการของ forgot password and using email.js so ข้างในlogin form จะเขียนว่า link forgot password และทีนี้เขียนว่า to/forgot form forgot we'll do a password reset form และทีนี้จะไม่ต้องเพิ่ม link ข้างบน from React router DOM cool และข้างใน React router DOM จะไม่ต้องสั่ง2 file this is going to get a little confusing แต่ว่า touch password forgot or password reset form.js และ password reset request.js so password request or password reset request oh whoops ผมเขียนผิด move it there and move it there so password reset form คือคล้ายๆกัน login form มี2 field password reset request คือ email so ข้างใน login form ของเรามี password reset
request ขอโทษครับ so password reset request so export const password reset form return form after after we receive the link. So provide 2 password entries that match. Awesome. Le password reset request form to request the password reset instructions to be sent to so ผมอยากใช้ผมชอบใช้วิธีการร่วมกันถ้าเกิดว่ามี password related มีควรใช้ password reset form password request reset request ถ้าเกิดว่าอยากใช้ password change มี password change form ผมชอบใช้ชื่อแบบนั้น so here's my password reset request เราจะตั้งใจบน password reset request tx so ข้างในแอปของเรามี password reset request ไม่ต้องใช้ private route เพราะว่าเป็น public ไม่ต้องใช้หลังจาก login so password reset request และทีนี้เขียนว่า password reset request reset request whoops so there's the request and there's the form where is my app there it is there we go so ข้างใน login by telling forgot password and form to request the password reset instructions to be sent to awesome so ข้างในนี่ผมจะสั่ง form ของเรา password reset request ข้างในนี้ใช้วิธีการคล้ายๆกัน login form so I can take this password reset request and เขียนว่าที่นี่ password reset request และข้างในนี่มีแค่ใช้อีเมลลบ password ได้ครับและทีนี้ลบ history ได้ครับเพราะว่าไม่ใช่ redirect และทีนี้ลบนี้ทั้งหมดได้ครับและทีนี้แค่อยากใช้ email object และนี่คือ email object so let's lop password และทีนี้เขียนว่า I remember my password okay so password is not defined ทำไมมีเขียน password t ในที่นี้ขอโทษครับall right so here's my form let's do that real quick and password reset request hey password reset request enter your email and Tini send me instructions to reset my password hey awesome so send me instructions to reset my password now ตอนนี้มีวิธีการใช้อย่างไรครับจำเป็นต้องใช้อีเมลและอีเมลควรมี token soควรมี email should have a token
So we want to send the user an email with a link and a token that has the user's ID. So ใช้นี้อย่างไรจำเป็นต้องรับ ID ของ user และ generate token ด้วยครับ so ใช้วิธีนั้นอย่างไรใช้วิธีนั้นแบบนี้ครับ so we can do a dispatch user we can do a password actually get rid of this real quick get rid of use history get rid of user login view และข้างใน user store ข้างใน backend ของเรา user controller นี่คือ password reset form or reset request so const user password reset request view async request response let me try catch และข้างในนี้ใช้วิธีการมี token มาจาก or ไม่มี token ขอโทษครับมี email มาจากที่นี้ so const user equals to await user dot find one และ email request dot body dot email และ if user generate token ได้ครับ so ที่นี้มี generate token ข้างบนมี JWT sign a token และใช้วิธีนี้อีกครั้งครับ and we can do an expiry in let's say 10 minutes or in this case ใช้ expiry like 10 minutes or the 1 hour ใช้แล้วแต่คุณครับเพื่อ token และ res dot status 200 json และแค่2 token กลับ token ได้ครับ and we want to be able to wrap this into an object so just return the token เพราะว่าเราใช้ user ID ข้างใน token ไม่ต้องส่งให้ข้อมูลอื่นแค่จำเป็นต้องรับกับ token or else ถ้าเกิดว่าไม่มี response dot status 200 จริงๆไม่ควรส่งให้ข้อมูลนี้แต่แค่อยากแสดงว่า oh no user not found message user not found จริงๆไม่ควรส่งให้นี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากส่งได้ครับI wouldn't send anything I would just keep this blank I don't recommend sending this message but it's good for us to have all the if statements closed out so this is just for teaching purposes all right so หลังจากนั้นเขียนว่า user password request view and ทีนี้เขียนว่า router dot get user whoops slash password reset request the user password reset request view and there we go so ตอนนี้ทางใน user store มาถึงที่นี้และเขียนว่า export const user password reset request view email object async dispatch oops the ข้างใน dispatch let response await fetch slash user slash password reset request และข้างในนี้มี method or มีแค่ headers
ไม่ต้องใช้ token ข้างในนี้เพราะว่ายังไม่ login content type application JSON มี body JSON dot stringify ขอโทษครับ since we're sending a ผมลืม since we are sending ในสถานการณ์นี้เราส่งbody ไม่ต้องใช้ get request จำเป็นต้องใช้ method post request เพราะว่าเราส่งข้อมูลถึง backend so อันนี้คือ email object จำเป็นต้องเปลี่ยนไป user route ที่นี่ถึง post ขอโทษครับเพราะว่าเราส่งข้อมูลถึง backend ของเรา so email object let data equal to await res.json let console.log data okay so ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลที่นี่ถูกต้องครับ and we will do a real quick email object is assigned password reset request view ขอโทษครับใช้นี้ข้างใน password reset request form so we can do a await dispatch password request reset view from the user store and ใช้ email object ที่นี้ได้ครับ alright so ที่นี้ new user at newuser.com wrong one let's see what happens send me instructions and password reset request ผมเขียนผิดหรือเปล่าครับ that one should be correct did I not save oh no password reset request long word and go to user store okay at newuser.com wrong one and user not found awesome hey that's good news user not found เพราะว่าเขียนว่า wrong one ถ้าเกิดว่าเขียนว่า send me instructions hey token มาแล้ว that's good news so หลังจากมี token มาแล้วผมจะไปถึง email.js package so go to email.js ผมใช้ service email.js.com และใช้ email.js.com เป็น free service ผมจะ sign in so หลังจาก sign in จะมี add service และ add service อะไรก็ได้ข้างในนี้ผมใช้ Gmail เพื่อ service นี้และหลังจากติดต่อกับ Gmail service ไปถึง email templates ข้างๆและข้างใน email templates ผมสั่ง email template ที่นี้ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึงMERN Auth App Demo so save ที่นี้ได้มี template ID จำเป็นต้องใช้นั้นมีจำเป็นต้องใช้ service ID ที่นี้และข้างใน MERN Auth App Demo ใช้วิธีการมี password reset request from spot skills อันนี้คือ subject อันนี้คือ hello username ไม่ใช่ username ที่นี่ที่นี่เขียนว่า are you having trouble signing in resetting your password is easy just press the button below and follow the instructions or just click the link ขอโทษครับthe link below and follow the instructions and we'll have you up and running in no time ที่นี่เขียนว่า URL if you did not make this request please ignore this message from your friends at Spot Skills และมี send to so มีหลาย variables และที่นี่ reply to no reply ก็ได้แล้วแต่คุณครับและที่นี่มี variable ของ send to มี variable ของ URL แค่นั้นครับ so มี2 URL variable so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ save และใช้ test URL ที่นี่ test it ใช้ temp email let's try a temp mail and temp disposable and temporary emails ไปที่นี้ copy นี้ได้ครับและที่นี้ URL send to that URL และ http:/localhost port 3000 let's just do a send email ผมจะ copy นี้ด้วยครับเพราะว่ามี service ID มี template ID และ send test email และ200 OK และเราจะเห็นว่าที่นี้มีอีเมลมาหรือยังและที่นี้
ใช้เวลาน้อยเพื่อ refresh และ here we go มี refresh แล้วและ hey that's awesome มี URL มาที่นี่ okay so how are we going to change this เราจะเปลี่ยนไปข้างใน project ของเราข้างใน project ของเรามี user password reset review or view มีข้อมูลที่นี่เพื่อ email js ที่นั้น so copy ทั้งหมดที่นี่ and we're just going to paste all this in here ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาแสดงว่าปัญหาข้างบนถ้าเกิดว่าเป็นถูกต้องครับ so we're going to take this and place it there และหลังจากนั้นใช้ dispatch ด้วย dispatch dot then res ใช้ dispatch alert slice actions dot show alert และ message ข้างในนี้ message sent successfully please check your inbox for instructions for further instructions and variant ke success so จริงๆ send to ที่นี่และ URL จะไม่ต้องเปลี่ยนไป URL นิดหน่อยครับเพราะว่าเราอยากใช้เราอยากใช้ token ของเรา so จะไปถึง password reset form และใช้ token ข้างในนี้ so password reset form ที่ไหนครับ so password reset form ข้างในwhy am I not why can't I do the then JS I think it's a callback but if not it's okay I don't know if I can't จะไม่ได้ถ้าเกิดว่ามี send มี callback หรือไม่ so I'll get rid of the callback for now and leave it as this so that's okay so มี password reset form password reset form มาจากที่ไหนครับมาจากที่นี้ครับ so we go to App.js และข้างในมี route และ password reset form และที่นี่มี password reset form there we go so ข้างในนี้อยากแสดงว่าใช้นี่ user store save นี้ได้และข้างในนี้ email js ขอโทษครับจำเป็นต้องimport email js so npm ข้างใน front end มันมีข้างใน back end ข้างใน front end npm install email js-com very confusing doesn't make a lot of sense แต่ว่า email js-com และข้างบนที่นี้จะมีวิธีการข้างใน user store import email js from email js-com และข้างล่างมี email js ที่นี้ครับ so that should be good and มี email object และมี data dot token there we go that's better so มี new user จริงๆไม่มีและจริงๆข้างใน database ของเราไม่มี email นี้ครับ so it's a good test to run through our application real quick so ข้างในนี้จะไปถึง register new test user มี email password register email password logged in cool refresh ที่นี่ได้ครับถูกต้องครับ so จะไปถึงยังไม่ไป log out real quick let's I'll come back to do the logout so forgot password me password reset request send me instructions let's send instructions uncaught in promise the user ID is required why
request line 26. Oh, user ID is required. That's from email.js. Okay. Okay. เล็กแต่ว่าจะเพิ่ม user ID ที่นี้ There we go. And หลังจากนั้น copy นี้ได้ครับและหลังจากนั้นใส่ข้อมูลข้างในนี้ and send me the instructions. Let me token message sent successfully. Please check your inbox. และทีนี้จะไปถึง temp mail และไปถึง back to the list and มี2อีเมลข้างในนี้ There we go. So password reset from Spot Skills. So ข้างในนี้มี link แบบนี้ยาวมากเพราะว่ามี localhost password reset form และมีทั้งหมดข้อมูลของ token ข้างในนี้คลิกนี้ได้ครับและ hey we come back to password reset form ทำไมไม่มีอะไรข้างในนี้เพราะว่าข้างในแอปของเราไม่เขียนว่า password reset form /token และหลังจากนั้น there we go form after we receive the link provide 2 entries that match so ข้างใน password reset form ใช้วิธีการจาก register form ผมจะ copy ทั้งหมดนี้และใส่ทั้งหมดข้างใน reset form และข้างบนที่นี่ password reset form และข้างในนี้จะลบอีเมลลบ username ลบ history ลบอีเมลและ username และas long as they're not blank and song password object และใส่password object และใส่ token ข้างในนี้ด้วยครับ so password object และใส่ token ข้างใน password object และใส่ token ด้วยครับเพราะว่าเราอยากใช้วิธีการของroute นี้ครับ and we'll get rid of the history and the push and get rid of that for now และข้างในนี้ลบทั้งสอง username and email and ทีนี้เปลี่ยนไปถึง reset password reset form and password reset my password ขอโทษครับ reset my password และ token มาจากที่ไหนครับทีนี้ token มาจากถึง params ข้างใน URL ของเราครับ so ทีนี้เขียนว่า const token equals to use params react router DOM use params alrighty and let's go to there we go so developer tools and move this over and here we are at our password reset form และเขียนผิดที่นี้ whoops there we go so ทีนี้มี user store เรียกว่า object y there we go okay much better so user register view is not defined lb none token is assigned password object is assigned but never used fine user register view จำเป็นต้องใช้ password reset request or password reset form ข้างใน backend ของเราครับ so user controller ข้างใน user controller ใช้ password reset form so ทีนี้ const user password reset form view equals to async request response และ try catch ที่นี้ครับ so hereเขียนผิดที่ that was weird oh that's why there we go alrighty so ข้างในนี้ใช้วิธีการ
คล้ายกัน user verify view. So what we're going to do real quick is make a let's do this. Yeah, we can do a protection view. So this is going to get a little complicated and a little bit long, but create a protection view for the password reset form. So ถ้าเกิดว่ามี we can do, let me think for a second. Nah, it's okay. ไม่ทำตอนนี้จะทำนั้นในอนาคตเมื่อไรเราจะสร้างทั้งหมด project ใหญ่แต่ว่าตอนนี้ข้างใน user controller จะแค่ expect request dot body to have password and token. So ถ้าเกิดว่า if request dot body dot token else res dot status 403 JSON message improper use of this page cannot go any further. Must have valid token. There we go. และข้างในนี้ const verified equals to await jwt dot verify request dot body dot token process dot environment dot jwt secret and const user await user dot find one or find by ID ก็ได้ verified dot ID if user then encrypt the password. So const encrypted password equals to await bcrypt dot hash le request dot body dot password with a hash of 10 le const user equals to updated user updated user equals to await find by ID and update le tiniจะมี user dot underscore ID และเขียนว่าที่นี่ password และ encrypted password และ glub return new is true และ res dot status 200 dot json และ glub updated user. All right. And just in case, if updated user ถ้าเกิดว่ามีปัญหา else message there was a problem updating the user. All right, that was a lot. So ผมจะลบนั้นข้างบนผมอยากรับ token ข้างใน body and password ข้างใน body และจะใช้ user password form ที่นี้ user password request form view และข้างใน user routes มี router dot post password reset form user password request form view import ที่นี้ด้วย
และข้างใน user controller ขอโทษ user store มี const export const user password reset form view async password object async with dispatch le chai let response await fetch users password reset form ใช้วิธีการ method คือ post the headers มี content type application JSON และมี body json.stringify และข้างในนี้ใช้ password object let data await res.json console.log data และล่าสุดถ้าเกิดว่าทั้งหมดคือถูกต้องครับ let's move something in here and we can do alert slice actions show alert message password updated successfully please go ahead and log in again and ที่นั้น return true ได้ครับและข้างใน password reset request form ที่นี้ await dispatch ที่นี้ผมอยากเขียนว่า token และข้างในนี้ใช้ dispatch user password form view และใช้ password object และ if result const history ขอโทษครับ equals to use history เพราะว่าหลังจาก login ผมอยากส่งถึง login page so ใช้ history so เขียนว่าที่นี้ history dot push to login alright I know that was a lot ผมรู้ว่านั้นคือเยอะมาก so ใช้ password my and reset my password and เราจะเห็นว่าดูอะไรข้างใน backend ooh nothing ทำไมThere we go. Please go ahead and log in again. ทำไมไม่มี oh variant ไม่ใช่ variant ที่นี่ขอโทษครับ so let's go to maybe register form password form มี user store ผมลืมใช้ variant ที่นี่ขอโทษ variant success all right so let's try all of that one more time very clean look line 63 actually we can keep all that stuff that's fine line 63 is fine password reset form user register view look none dieครับ okay and one more thing let's just do a quick logout view simple markup logout viewคือ on click so we can do a nav and we can do a logout and we can do a logout actually ไม่ต้องเขียนว่า on click to logout handler และที่นี้เขียนว่า const dispatch use dispatch ขอโทษนะและที่นี้เขียนว่า const logout handler และ
dispatch user slice actions dot log out user แค่นั้นครับและหลังจากนั้นข้างใน user store แค่เขียนว่าข้างในนี้ user login มี user log out user log out ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรข้างใน backend database ของเรา so เปลี่ยนไปนี้ถึงempty object และเขียนว่านี้ถึง false และจะไม่ต้องลบ local storage dot remove item token แค่นั้นและข้างใน project ของเราcheck target ว่ามี log out so whoops user slice actions there we go the log out why am I getting that error user logout t me oh logout user whoops user logout ขอโทษครับshould be user logout there we go and logout ได้ครับ so ถ้าเราจะไปถึง profile อีกครั้งไม่มีอะไรข้างใน application ไม่มีอะไรso there we go so logout really simple แค่จำเป็นต้องเขียนว่า dispatch และข้างใน dispatch ลบ local storage token จาก project ของเราครับ so หลังจากนั้นจะ test out ทั้งหมดวิธีการของเราครับ so let's jump into the database and let's remove the database users so จะสั่ง user ไหมครับทั้งสองไหม so I'm gonna remove the new user remove that user และลบuser นี้ด้วยครับ so ลบนี้ด้วย and ทั้งสอง user ลบไปแล้วไม่มีอะไรข้างใน database มี temp email t9 temp mail so ไปถึง temp mail ได้ครับและข้างใน temp mail จะรับข้อมูลใหม่จะไปถึง register และข้างใน register ของเรามี email ที่นี้และ let's do a let's do a brand new one and there we go so มี brand new email address ไม่มีอะไรข้างในนี้จะไปถึง register temp mail register ได้ password คือ ASDF และ register มีแค่ C ตัวอักษรที่นี้และ register ได้ครับและ password created or user created successfully login ได้ครับมีข้อมูลที่นี้ refresh ที่นี้ข้อมูลจะอยู่ที่นี้ไม่จะลบไปและข้างในนี้ผมจะไปถึง logout โอเค cool refresh และไปถึงพยายามไปถึง profile ไม่ได้ไป oh no so I forgot my password ผมลืม password so forgot password และไปที่นี้และเขียนว่า send me the instructions to reset my password hey cool message sent successfully please check your inbox for further instructions และข้างใน inbox ของผมเราจะเช็ค target ว่ามีข้อมูลข้างในนี้ and we will refresh ข้างในนี้ and oh no ทำไมไม่มีอะไรข้างในนี้ it was working I swear and let's check our email service email history ที่นี้ส่งถึง localhost oh that would be why ครับข้างใน user store ของผมเขียนผิดครับ I made a big mistake here I kept this email ขอโทษครับ send to ที่ไหน email object dot email object dot email ขอโทษครับผมเขียนผิด so that's a big mistake on my part and we will change this up again and we'll refresh ข้างในนี้ and paste in here again and send me my instructions now และเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าจะมาที่นี้หรือยังไม่มา and there's our email password request hey sweet so let's click this away มีที่เด็กมี4ตัวอักษรตอนนี้มี8ตัวอักษร and reset my password reset successfully go ahead and log in usernameถ้าเกิดว่าผมพยายามใช้ original password
4 ตัวอักษร oh no email password incorrect ใช้8 and hey we're back awesome oops and we are back so nice so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยเข้าใจใช้แอปพลิเคชันของ login register log out และใช้ state persistence ผมรู้ว่าอันนี้ยาวมากเพราะว่ามีหลายสิ่งที่ข้างในนี้แต่ว่าผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้ความคิดเกี่ยวกับสร้างแอปพลิเคชันและสร้าง authentication component ยังไงและปกป้อง password อย่างไรและใช้ password reset และtokens และปกป้องข้อมูลข้างใน token อย่างไรด้วยครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับผมเข้าใจอันนี้ยาวมากแต่ว่าสู้ๆครับโอเคเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody